Pa tous nou! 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 Li pa legal pou bann pilot. Si Minister Travay inn dir ki pou aplik sertenn sa bann mezir ki li pe aplike la, bizin pas par redundancy board, mo pa trouve kifer nou pa pe kapav gagn randevou pou ki tou sinpleman deza, parski li inportan dimoun konpran ki dan prosedir konsernan bann zafer indistriel, nou bizin pas par Minister Travay, nou oblize pas par Minister Travay avan nou al pli divan. Tan ki nou pa gagn randevou ek Minister Travay, nou pa kapav al pli divan avek bann kes la. Donk vwala lasitiasion deplorab ki ziska zordi nou pa kapav gagn randevou avek Minis Travay.